safoty zao tsy mamisy vola tsy azonao any zany oui allô oui zany sady afaka anao mbera nianjy tsy possible debe tsy hitako koa maraindray ty ino ma raha ataonao zio moa après midi ke za ataonao tena occupé saka za tsy mbola tsy takako fa niany filakandra ana tsy possible fo ino loatra ma raha ataonao io moa maraindraigny basy maraindraigny voilà ataoko akory edy zay mbola tsy tako fo maraindraigny tsy possible koa mari après midi mbola tsy possible koa tsy possible koa ya ke karakory zay ratadaviko anao io koa l'important be za ataonako tena occupé koa mbola semaine ty fo mbola karaha ataoko tsy possible feky amy semaine ty agnaty semaine ty anao tsy malalaka feky ok basy ya tsy ndraiky tadiaviko anao fa tsika andeha amia vola anao io boka za ndraiky Antananarivo za io ba ke za mipody boka tany io dako anao mahazo vola anao anao fa tsy malalaka ke ok zegny edy karakory anao vola edy izy mbô koa nasa lany koa crédit ayo miforce malakilaky ela koa raty ela Justo. Fa messagerie koa mbiana koa azo vola iny any problème koa raha karaha gananazy any izy fa ndeha ozy teo io